Constitution Beach, aquí en la playa de Constitution Beach, donde es un evento gratis para toda la familia, una fogata, asando los ricos marshmallows, disfrutando de la rica música del DJ. Así que, bueno, todo asociado por el YMCA y el DCR, el Massachusetts Department of Conservation and Recreation. Así que vamos a disfrutar sexy, and I know it, yeah. Mis amigos, ahora nos encontramos con Enzo, él es el Park Ranger y nos va a hablar un poquito acerca de este evento. Hi Enzo, how are you? I'm good, I'm good. Enzo, tell us a little bit about this event. I work with the Department of Conservation and Recreation. I'm a Park Ranger. This event is co-sponsored with the YMCA Save the Harbor, Save the Bay. I started this program in the wintertime and it's grown, as you can see, with a DJ, and hopefully it keeps on growing. Mis amigos, y con esto nos dejamos con esta fogata tan chévere, la música tan chévere, por supuesto la compañía de los niños, y la próxima fogata será en junio 8, así que los esperamos aquí en Constitution Beach, la playita de Orient Heights, de 6:30 a 8:30 de la noche, con música, marshmallows, fogata, amigos y más.